Halo teman-teman, hari ini aku mau sarapan ini ya, sarapan nasi sama udang sama ada sausnya juga. Mari kita makan. Let's go. Oke, sebelum makan kita membaca doa terlebih dahulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Mari kita minum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih teman-teman.